والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah, sama-sama kita ucapkan ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sunat baginya mengerjakan ihtiyat, dan jika berbetulan ia dengan dua miqat, dan salah satu daripada keduanya terhampar keduanya, maka yang terhampir suatu keduanya, terhampir keduanya, maka yang terhampir itulah miqatnya. Dan jika hampir kepada Makkah terdahulu daripada berbetulan dengan miqat yang terjauh daripada Makkah sekalipun. Dan jika bersamaan hampir kedua miqat itu kepada Makkah dan kepadanya, hendaklah ia ihram pada tempat yang berbetulan dengan keduanya miqat itu, dan jika tiada berbetulan ia akan salah satu dari keduanya dahulu daripada berbetulan dengan miqat yang dua, dan jika berbetulan ia seperti demikian itu, maka hendaklah ia ihram dengan ia ihram daripada tempat yang mula-mula berbetulan ia dengan miqat, dan itu tiada harus baginya meniatkan sampai berbetulan dengan dua miqat yang dua, seperti yang tiada harus mereka itu bagi orang yang lalu atas jalan Dzul Hulaifah mentakhirkan ihramnya kepada Juhfah. Apabila seseorang itu hidup, apabila orang tah nang rumahnya atau kampungnya jauh daripada Makkah, maka hendaklah maambil niat ihramnya itu atau miqatnya itu di tempat nang sudah ditentukan. Di antaranya Ja'ranah, di antaranya Tan'im, di antaranya Juhfah, di antaranya Dzul Hulaifah. Apabila ada seseorang itu diam, tinggal di kampung nang parak di antara dua miqat, maka ambil nang mana nang lebih parak banar lawan rumahnya itu. Apabila orang itu misalnya kampungnya sebelum Makkah tapi sesudah miqat. Lah, rumahnya nitu nah, sesudah miqat, sesudah tempat miqat, tapi sebelum Makkah, maka inya maambil miqat niat ihram itu hanya di rumahnya seorang. Itu kalau semalam. Itu kalau semalam. Nah, adapun orang nang ada pintangan rumahnya itu lawan miqat, sebelum miqat, maka inya wajib maambil niat ihram itu di miqat itu. Nang mana nang taparak, nang terlebih dekat dengan inya itu, rumahnya itu. Ini urusan pembicaraan masalah haji dan umroh. Walaupun ini kada pembicaraan urusan di kampung kita, tapi siapa tahu kena nasib ada diam di sana atau misalnya sampai ke sana. Andai kata jua pang kadada jua kita mempelajari ini, kita kada urusan di kampung kita, kada urusan gawian nang ada pada kita, dan kita kada tinggal di situ jua, dan kita kada pernah ke situ jua, tatap ada nilai dan manfaat dan pahalanya. Kanapa? Karena itu ilmu nang apabila dikerjakan pada waktunya mendapatkan akan suatu pahala kebaikan dari Allah. Apabila ilmu nang dipelajari menghasilkan, menyebabkan menjadi ibadat, maka ilmunya itu dipelajari jadi ibadat jua. Apabila ilmu nang dipelajari itu Apabila dikerjakan menjadi ibadat, maka belajarnya itu pun jadi ibadah jua. Lalakian misalnya. Urang nih kada kamana. Kita lalaki kah, bibinian kah? Kadada bisa kamana-mana. Belajar sumbahyang masalah kasar, belajar sumbahyang masalah jamak. Padahal kada bisa kamana-mana. Urangnya di rumah aja stroke pulang. Belajar masalah sumbahyang jamak kasar. Padahal kada cagar tapakai, tapi tetap dapat nilai dan manfaat pahalanya. Kanapa? Karena itu ilmunya apabila sampai waktunya atau sampai pada caranya itu digawi, maka akan mendapatkan pahala dari Allah Ta'ala, keberuntungan dari Allah. Nah, itu hebatnya ilmu agama nih lah. Kada sia-sia. Kalau ilmu nang lain daripada agama, ilmu tah nang lain daripada urusan agama, tabuang-buang rasanya menuntut mun kada jadi hasil nang nyata. Tapi kalau urusan ilmu agama, walau kada tapakai kita pelajari, maka tetap jadi nilai pahala. Karena Allah nang menyuruh menuntut ilmu agama ini. Kita belajar ilmu faraid. Ilmu faraid, mun sugih kada apa kada ini, apa nang dihitung-hitung warisan? Abah kada sugih. Kada nang sugihnya keluarga. Belajar ilmu faraid. Kan kada kawa mamakai kita, karena kita kada sugih. Urang pun kadada jua batakun lawan kita, kada tapakai kita nih, karena kada baisi hartanya nang dibagi. Tapi tetap nilainya dapat pahala jua belajarnya. Karena itu ilmu nang termasuk disuruh Allah. Jadi kada rugi kada urang belajar ilmu agama tah. Jadi untung kalau hidup tuh udah termasuk di dalam golongan urang nang menuntut ilmu agama. Urang nang hidup menuntut ilmu agama itu hukumnya urang itu fi sabilillah. Ada kalau hadis Nabi, barang siapa keluar rumahnya tujuannya untuk menuntut ilmu, maka keluarnya itu dihitung sebagai urang nang fi sabilillah, urang nang berjuang di jalan Allah. Misalnya ikam tasakulah ke sini, belajar agama di sini. Nah, berangkat dari rumah itu adalah berangkat hukumnya diri ikam tah adalah fi sabilillah, berjuang di jalan Allah. Andai kata meninggal, Pak, maka hukumnya syahid karena meninggal di dalam fi sabilillah. Mati kam di sini nah misalnya. Mati kam di sini. Ya, jangan pang mangalihakan, misalnya aja tah. Misalnya aja pang lah, jangan mati di sini, mangalihakan pulang. Nah, mati kah? Maka matinya dalam keadaan syahid. Karena dari rumah tadi berangkat apa? Menuntut ilmu. Aku berangkat meninggalkan abah, meninggalkan mama, meninggalkan ading, meninggalkan tempat, meninggalkan rumah, meninggalkan kampung, meninggalkan kota, meninggalkan provinsi, meninggalkan pacar. Semata-mata untuk melaksanakan perintah Allah dan Rasulullah, menuntut ilmu nang diwajibkan Allah dan nang disuruh Rasulullah, yaitu ilmu agama. Tulak ai. Tulak berangkat. Nah, keberangkatan itu bernilai. Keberangkatan berjuang di jalan Allah. Lalu kada sampai lagi, mati. Kecelakaan misalnya, maka mati dalam keadaan fi sabilillah. Atau mati di tempat belajar situ, maka hatta yarji'a, jar Nabi, hitungan fi sabilillah tadi sampai inya babulik pulang, hanyar ampih tahitung fi sabilillah. Jadi selama inya berangkat dari rumah, selama ikam berangkat dari rumah untuk tujuannya menuntut ilmu agama, sampai ikam kembali ke rumah, itu hanyar habis masa fi sabilillah itu. Jadi selama kada bulik nih tuh nah. Cuma jangan ka karaoke, jangan. Kada fi sabilillah lagi ngarannya. Lain sudah tujuannya. Nah, jadi untungnya hidup tuh di dalam keadaan fisabilillah. Bila mati masuk surga. Nah, makanya menuntut ilmu tuh jangan baampihan, supaya hitungan hidup kita ini adalah orang nang berjuang di jalan Allah, fisabilillah tadi. Ini masalah mikatnya, adalah kita urusan mikat di sini? Kadada. Parak kada kita lawan Makkah, jauhnya kita lawan Makkah. Tapi kita belajar masalah ini karena ini jadi ibadat apabila sampai waktu dan sampai kepada tempatnya itu kena untuk mengerjakannya, maka itu jadi nilai ibadat. Nya apa haja ilmu ibadat itu bila kadada ilmunya kada berhasil. Apa haja? Kaya urang tu lah. Aku jar ikhlas banar bababari ni hudah. Aku ni jar ikhlas basidakah, ikhlas bababari. Mun kada balajar di mana tahu ikhlas? Kada tahu ikhlas. Aku ikhlas jar, apa haja ikhlas. Mun kada balajar di mana datang ikhlas? Dan barang siapa malalui akan mikatnya, padahal tiada menghendaki ia akan haji atau umrah, kemudian maka menghendaki ia akan dia, maka mikatnya yaitu tempat ketika menghendaki ia akan haji atau umrah. Dan melalui akan mikatnya padahal tiada menghendaki ia akan haji atau umrah, kemudian maka menghendaki ia akan dia, maka mikatnya yaitu tempat ketika menghendaki ia akan haji dan umrah. Dan barang siapa sampai kepada mikatnya padahal tidak menghendaki akan haji atau umrah, wajib atasnya ihram daripada mikat. Karena jika dilampaui akan mikat kemudian maka ihram ia dan tiada berniat kembali ia kepada mikat atau kepada seumpama perjalanan mikat jauhnya, maka wajiblah atasnya dam karena durhaka ia sebab melalui mikat dengan ijma. Kita nih misalnya lah, kita nih berangkat ke Makkah situ niatnya umrah atau haji. Lah, kita nih berangkat ke Makkah niatnya haji dan umrah. Sampai di Jeddah kada maambil mikat, maka niat handak umrah, handak haji. Sampai di Makkah kada baihram. Sampai kam apa meliwat sampai di Jeddah kada mandi, kada baniat ihram, kada bapakaian ihram. Sampai ka Makkah, maka orang itu wajib bayar dam karena durhaka ngarannya. Durhaka. Kalau orang handak ka Makkah haja pang, ikam tuh misalnya, ikam handak ka Makkah, maapa ka Makkah tuh tujuannya? Bailang ka rumah kaluarga, ziarah. Bailang ka rumah kaluarga, handak ziarah ka rumah kaluarga. Nah, bailang ka rumah kaluarga. Dah. Itu boleh haja kada baihram. Nah, itu kada bayar dam. Sampai ka Makkah kada baihram ai ikam. Kanapa? Karena ikam tujuan kada handak umrah atau haji. Karena untuk ziarah atau bailang tadi ja. Boleh kada baumrah. Boleh kada baihram. Nah, sampai di sana ada ha kapingin, aku asa handak umrah jar, sayang. Sayang perjalananku ni kada jadi ibadat. Aku sudah sampai di tempat umrah, nang urang biasa mencita-cita handak umrah haji, aku sudah sampai sini, maka aku kada manggawi. Uma jahatnya aku nih, kada baiknya aku, salahnya aku, lalu handak kayapa am? Babulik ka Jeddah. Karena mikat pertama tadi, mikat nang kita waktu handak tadi, di sini, di sini, di mana batasnya? Kaluar, bulik ka Jeddah. Maapa baniat ai? Bapakaian biasa pulang. Boleh haja bayar dam lah? Kada. Nang banyak kada tahu itu ikam, urang telah umrah, urang tuh naik haji. Bibiniannya datang bulan, haid. Bibiniannya haid atau datang bulan. Nah, tulak mulai sini handak umrah. Datang bulan. Ternyata datang bulan. Ternyata datang bulan. Ya. Sampai di sana kada baapa-apa. Sampai di sana kada baapa-apa. Baniat ihram kada, bapakaian ihram kada. Nah, lalu inya umpat jua ka Makkah, tawaf sa'i kada? Kada bulih pang urang haid, karena di masjid pang itu hukumnya. Tapi inya kada baniat di tampat mikat tadi, tu bayar dam. Kanapa? Ngarannya tarkul mikat. Karena alasan meninggalkan mikat. Ada urang sampai di, misalnya handak umrah, sakalinya datang bulan, bayi handak tulak 2-3 hari. 2-3 hari sebelum tulak, 2-3 hari handak tulak, soalnya datang bulan, min. Nah, sampai di Jeddah, handak masuk Makkah, baniat haja pakaian, baganti pakaian nang pakaian umrah, nang tertutup aurat, baniat di situ untuk umrah, baniat untuk umrah. Nah, sampai ka Makkah, jangan tawaf sa'i kecuali karena sudah bersih. Sudah bersih, mandi, hanyar tawaf sa'i. Nang penting dijaga, jangan sampai membuka auratnya. Itu aja. Jangan sampai manggugurakan pamantang umrah dijaga, pamantang ihram dijaga. Jangan sampai baharum-harum, jangan sampai manukup muha kaya bibinian tah, jangan sampai membuka aurat, jangan sampai mencabut bulu-buluan. Itu aja. Cuma tatap itu hukumnya wajib dalam niat. Apabila orang nang handak niat mulai rumahnya umrah atau haji, wajib niat di situ. Bibinian ni lanji rupanya. Hah? Soalnya kita ni membicarakan masalah hukum umrah. Kita ni membicarakan masalah hukum umrah. Kan kaya itu kalau di antara nang menyebabkan bayar dam di dalam urang baihram itu mencabut rambut atau bulu nang ada di awak. Ini kita membicarakan masalah hukum umrah nang mengakibatkan kada anu bayar dam tadi. Pamantang umrah, inya macam mandangar bulu maka bakuciak. Berarti luar lanji nih tuh. Pikiran tuh kacaunya ka mana nih tuh mikirakan. Urang pandir baik-baik maka kaitu. Gatal banar rupanya. Lain urang lah, kayaknya ka pandir gaya itu mungkin bisa arahnya ka situ. Ini pandir hukum maka pikiran ka mana, bakuciakan jua. Nah, jadi hati-hati tatawa tuh kalau salah. Lalakian tegang aja. Bicara ilmu pang dibicarakan. Adidinya dikiranya bagaya kalau tatawaan inya. Kasihan. Nah, jadi malalui mikat tadi. Nah, itu hukumnya lah. Kalau pang misalnya umrah tah, kan misalnya bini umrah. Jadi baniat saja. Cuma jaga tadi pamantangnya. Nang kasihan tuh, tahu lah. Nang kasihan tuh inya. Kadang-kadang kan umrah tuh terbatas waktunya. Kadang-kadang lain urang nang tulak saurangan. Sakalinya babaya sampai di Makkah pas datang bulannya. Di Makkah 6 hari aja, datang bulannya 7 hari saminggu. Baya inya kada kawa kamana-mana inya. Kasihan. Kaya kita tuh misalnya, kita di Makkah, kita di Makkah, pabila baniat bulik mulai Makkah situ, pabila kita baniat maninggalakan Makkah salajur ka Madinah, maka kita masuknya ka Makkah baasa wajib beihram atau baniat ihram apabila kita masih dalam keadaan masa niat umrah tadi. Pabilanya kita cagar babulik di Makkah, babulik kena cagar ka Makkah, Madinah, aku baniat, aku ni satumat aja kaluar Makkah handak ziarah, kena aku babulik pulang ka sini, tu bulih aja kada maambil mikat lagi masuk Makkah. Boleh. Ini pembicara masalah haji, masalah umroh. Dan barang siapa melalui akan durhaka tadi lah, urang nang kada sampat melalui mikat, inya kada baniat umrah situ, itu durhaka, maka diwajibkan bayar dam saikung kambing am. Saikung kambing tu, nukar kambing, beriakan ka urang miskin sebagai panambal, sebagai penebus daripada kasalahan tadi. Saikung kambing. Maka ini tadi. Dan barang siapa ada tempat kediaman antara Makkah dan mikat, maka mikatnya tempat kediamannya. Nah, ini lah. Kalau orang tah tinggal rumahnya sebelum Makkah, sesudah mikat. Mikat, sini mikat, sini Makkah, ini Makkah nah, sini mikat. Inya diam di sini, maka inya babulik ka sini lah, baniat ihramnya ka mikat lah, kada dari rumahnya aja. Boleh. Dan mikat, maka mikatnya tempat kediamannya. Maka jika tiada pada jalannya itu mikat, maka tiada berbetulan ia dengan suatu mikat, maka hendaklah ia ihram pada tempat yang dua marhalah jauhnya daripada Makkah. Adapun jika tiada pada jalannya itu mikat, urangnya jauh nih, urangnya jauh, jauh. Misalnya di sini mikat nah, ini mikat nah lah. Sini Makkah, sini Makkah, sini mikat, sini rumahnya. Sedangkan inya menuju ka mikat ini kadada jalannya. Ini Makkah, di sini Makkah, sini rumahnya, di sini tempat mikat. Nah, sedangkan inya ini diamnya di belakang pada tempat mikat. Untuk menuju mikat ini kada kawa, kadada jalan. Jadi kaya apa am? Jakanya di sini, ini Makkah, di sini mikat, sini rumahnya. Ini di rumah aja cukup. Karena antara Makkah dengan mikat. Ada ini kada. Ini Makkah, ini mikat, ini rumahnya. Rumahnya tetap di belakang mikat, cuma kada kawa menuju ke tempat mikat ini. Jadi kaya apa? Hitung. Asal dari Makkah itu, hitung dari Makkah, sebelum sampai ke Makkah perjalanan dua marhalah, di situ inya mengambil niatnya. 100 kilo lah. 80-an, 86. Ya, 100 kilo lah. 86 kiloan. Nah, lalu inya mengukur ai, berapa kilo lagi nih sampai ke Makkah? Oh, jar urang ini sekitar 100 kilo lagi. Nah, situ ai dah baniat. Inya kada melalui mikat, tapi hidup di belakang mikat. Jaka pintangannya nih, pintangannya di belakang mikat. Sedangkan tempat mikat nang ditentukannya kada bisa menembus. Antara rumahnya dengan Makkah, ini kadada mikat nang ditentukan, kadada. Jadi kaya apa itu caranya? Maka inya baniat mikatnya itu, baniat ihramnya atau mikatnya tadi dihitung sekira perjalanan dua marhalah dari situ ke Makkah. Itu hitung seorang ya. Nah, kini kan sudah menjalani, hanyar tahu, oh, kaya ini kah jar, ini kah arti mikat, ini kah, karena antara keduanya kawa terbayang kaina. Kalau sudah menjalani ke situ tah. Ya, bila melalui itu nah, bila melalui. Jadi kita telah Makkah, ini Makkah nah, ini mikat, ini Makkah, ini mikat, ini Makkah, ini mikat. Lalu rumah seorang ini di sini. Sebelum Makkah, tapi sesudah mikat, itu di rumah aja nya. Di rumah aja. Nah, tapi misalnya ini rumah, ini mikat, ini Makkah, ini mikat, di sini rumah. Jauh kalau nih. Hitungannya subalah mikat, tapi subalah mikat nih. Hitungannya subalah mikat, ya kalo? Subalah mikat, tapi inya kada kawa ke mikat sini, kada ada jalannya. Kaya apa? Baniat di antara, baniat sebelum masuk Makkah perjalanan dua marhalah atau 100 kilo atau 90 kilo. Situ baniat. Nah, andai kata ini Makkah lah, ini Makkah, ini rumahnya, ini mikat, tapi jalannya ada, ambil nang ada mikat nang situ. Ambil nang sudah mikat nang ditentukan. Ada jalannya pang. Ini kada ada jalannya masuknya. Biar nang ini Makkah nih rumahnya, mikat di sini, artinya jauh, kadada, kalau dibujurakan tuh kada masuk situ, tapi di sini ada mikat, tapi kawa manambus, biar babilok dulu ke situ. Han alimnya lah nang pangarang kitab nih. Datu Kalampayan tuh alimnya nih. Ini sidin tuhuk jua pang di Makkah situ. 30 tahun Datu Kalampayan tuh di Makkah belajar. 30 tahun han mengaji itulah, kada tapaparak lawan kita nih. Urang alim banar kayaknya nah. Rincinya menjelasakan tuh. Ada kita tuh bingung aja kena. Pabila kada melalui mikat bingung ai, kada tahu di mana kah ihram, kada tahu jua. Han, karena jadi alim banar Datu Kalampayan nih. Sidin 30 tahun belajar di sana. Di Makkah tuh 30 tahun mengaji. Mulai bini batianan tulak sidin. Bini sidin tuh batianan sampai bini sidin balaki, sampai anak sidin balaki di kampung. Demi untuk kemajuan agama, demi untuk keselamatan orang lain, diri seorang dan orang lain, rela aja sidin meninggalakan bini nang hanyar dikawini, meninggalakan tanah air. Maka perasaan bahari itu jauh daripada wayah ini. Buy, Makkah tuh urang bahari mungkin tuh lah asa liwar jauhnya. Wahini tuh ya jauh jua pang. Cuma asa liwar jauhnya bahari. Kenapa ya? Karena bahari tuh manulakinya, mendatanginya ke Makkah, bakapal layar aja Guru Sekumpul dulu. Zaman Datu Kalampayan tuh, jar sidin, zaman Datu Kalampayan itu ke Makkah itu bakapal layar. Jadi pabila deras anginnya ini capat sampai, bila anginnya kada deras lambat hanyar sampai. Jadi kada manantu. Jadi asa jauh banar bahari urang tuh ke Makkah. Nah. Mendatanginya aja bakapal layar, berapa bulan itu kada kawa dihitungnya. Kada menantu pang. Kemudian pulang kadada telepon. Kadada. Telepon kadada, pokoknya HP kadada, makin HP lah. Telepon biasa nih kadada. Mendatanginya saling ngalihan, jadi urang berarti luar biasa jauhnya Makkah tuh. Han rela aja meninggalakan tanah air tah. Kawa aja sidin meninggalakan tempat lahir, meninggalakan keluarga sabarataan, termasuk bini nang hanyar dikawini nih, demi untuk kebaikan, demi untuk mencari ridha dan rahmat Allah, demi melaksanakan perintah Allah, demi untuk kebaikan diri seorang dan kebaikan orang lain dan kemajuan untuk agama. Berangkat sidin. Kada gampang sidin perjuangan. Maka kada satumat 30 tahun. 30 tahun di sana belajar pulang. Wah, 30 tahun jauh, lawas banar lah belajar. Maka urang bahari itu kan belajarnya siang malam. Siang malam. Jadi Guru Sekumpul dulu padat waktu urang bahari itu belajar. Sampai-sampai kada tahu jalan-jalan nang lain nih daripada sibuk ke rumah guru, ke masjid. Nya belajaran tuh di masjid atau di rumah guru. Belajar bahari. Dan barang siapa malaluiakan mikat padahal tiada ia mangarjakan haji dan umrah, tidak menghendaki haji dan umrah, kemudian maka menghendaki ia akan dia, maka mikatnya itu tampat ketika menghendaki akan haji atau umrah. Dan barang siapa sampai ia kepada mikat padahal menghendaki akan haji atau umrah, wajib atasnya ihram daripada mikat. Karena jika dilampaui, artinya dilampaui itu disubalahi, disebelahi, dilalui. Nah, kada baihram, kada baniat haji dan umrah, maka malalui mikat tadi. Kemudian maka ihram ia dan tiada berniat kembali ia kepada mikat atau kepada seumpama perjalanan mikat, jauhlah maka wajiblah dam karena durhaka ia pada sabab melalui mikat dengan ijma. Dan wajib atasnya kembali kepada mikat dengan ihramnya. Bayar dam, kemudian bebulik pulang ke situ, ke mikatnya. Kita nih mulai sini nah, handak ke Makkah, niatnya haji atau umrah. Sakalinya di Jeddah nih tuh kada baihram, kada maambil mikat. Jadi kaya apa? Nah, kena babaya sudah 3 hari, 4 hari di Makkah, handak baihram, maka sudah tadi apa? Bayari damnya dahulu karena meninggalakan niat mikat tadi. Bayar dam dahulu karena tadi meninggalakan niat di dalam mikat pertama. Hanyar baasa pulang babulik, apa, baihram, baniat baihram dan baniat ihram di mana? Di Jeddah. Mikat kita Indonesia di mana? Di Lamlam, di Yalamlam atau di antara Yalamlam itu nah, di Jeddah itu nah. Itu. Mun kada bisa ka Makkah, ngalih jua bicarakan ini kita lah. Mun kada bisa tuh manggawi itu, ngalih jua bicarakan. Dengan ijma dan wajib atasnya kembali kepada miqat dengan ihramnya, maka dia telah ihram atau seumpama, atau supaya ihram ia daripada miqat, dan jika ada ia belum ihram karena memperdapati ia bagi orang yang durhaka ia, sebab meninggalkan dia melainkan karena udzur, dan hanya saja wajib akan dia dam jika ihram ia kemudian maka daripada melalui miqat pada tanah pada tahun itu, dan tiada kembali kepada miqat dan kembali kepada seumpamanya perjalanan miqat dahulu daripada mengerjakan nusuk. Nusuk tu gawi nang kada baik, kada baik. Jika ada yang meninggalkan kembali kepadanya itu karena udzur sekalipun, maka jika kembali ia kemudiannya daripada mengerjakan pekerjaannya nusuk, dan jikalau tawaf kudum sekalipun, tiadalah gugur daripadanya dam karena dikerjakannya nusuk dengan ihram dan naqis. Bermula ihram dengan miqat terafdal daripada ihram di dalam negerinya, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ia ihram dengan haji dan umrah Hudaibiyah daripada umrah Hudaibiyah daripada Dzul Hulaifah, tiada daripada Madinah. Han. Nya banyak ikam wahini lah, urang wahini tu umrah. Inya bapakaian ihram nitu mulai Jakarta sudah pakaian. Jadi inya sewaktu lalu di Yalamlam tu baniatnya haja lagi. Baniatnya haja lagi. Atau sewaktu di Jeddah baniatnya haja lagi. Nah, mun taguring ni kan aku baniat umrah jagarnya. Mun taguring kan aku baniat kaya apa yo? Urang-urang baniat tu sadar ya lah. Urang nang kawa baniat itu urang nang sadar, nang kada guring. Mun nang guringan kaya ini kaya apa handak baniat umrah? Kada kawa dibabawai baniat ini, mun kada uuntuk dulu dua bigi dimakannya. Nah, padahal jar sidin afdal apa ngarannya, bapakaian itu di mana? Di tempat miqat itu, karena Nabi kaya itu mamparaktikakan. Nabi kada baihram mulai Madinah, sudah sampai di tempat miqat itu hanyar sidin pakaian ihram, hanyar sidin baniat. Oh, ini urang banyak kaya itu tuh, baumrah, pakaiannya mulai Jakarta nih sudah kalubutan baihram. Sudah kalubutan, jadi dingin banar di pasawat, maka pasawat tuh dingin. Nah, nya baihram nih tuh. Mungkin di urang ada jua pang tu lah. Urang handak maambil nang bujur-bujur itu miqatnya di Yalamlam. Ada kita kada umpat, kada tagawi di situ. Kanapa? Kita balum mandi, kita balum bapakaian. Jadi kada kawa muat di situ. Padahal bagus jua, Pak. Itu afdal pang. Adapun nang di mana ngarannya di Jeddah ini kan ini dari, karena diambil aja, bukan di Yalamlamnya, tapi berpintangan dengan Yalamlamnya itu. Han, jadi nang afdal itu di waktu di miqatnya situ. Han, jaka kaya kita tu lah, misalnya umrah, kita nih umrah ka Madinah badahulu, ka Madinah badahulu, nang bangunnya nih, misalnya nang bangunnya aja pang, nang guringnya kada kawa umrah, bingung kena mikirakan. Kada kawa, urang umrah tu kada kawa nang guring-guring ni kada kawa. Kena tak Amerika situ. Anak manja, jadi patuh guring tu sungsung. Anak manja. Jadi mana pang guring sudah jam kaini nah guring sudah pas pangajian ini anak manja ini ngarannya. Sungsung bubu. Sebenarnya sebelum bubu itu pipis dulu. Sudah pipis lah. Dan umrah, jadi kaya kita tuh misalnya umrah lah, ka turun di Madinah pesawatnya, lalu bamalam tuh di Madinah tuh berapa malam? Berapa malam di Madinah nih dulu bamalam, lalu handak ka Makkah baumrah, nang bagusnya itu baganti lawan pakaian ihram itu di miqatnya situ nah afdal, di Bir Alinya toh atau Dzul Hulaifahnya toh. Nah afdal. Ada kita tuh kada handak repot banar ya. Jadi bapakaian di hotel dahulu. Bapakaian di hotel dahulu. Jadi hudah di miqat nih tuh sumbahyang, sumbahyang sunat tahiyatul masjid, sumbahyang sunatul ihram, hanyar baniat. Bapakaiannya udah mulai hotel, kurang nih tuh keafdalannya. Kalau Rasulullah kada kaitu, sidin bujur-bujur mulai mikat di situ beganti dan beniatnya sama sekali. Nah, kaitu Nabi. Ada kita nih kulir repot nang beganti-ganti itu nah. Jadi supaya simpun sudah di tas berataan. Nah, siakan itunya kita. Jadi bagus bila umrah tuh kaitu. Kan jadi apa aja tuh lah. Jadi hidup kita ini mulianya lah. Nang bangun kah nang guring kah? Coba tolong bangunakan nang guring dulu, bangunakan. Bangun pintar tak? Nah, itu nah. Pintar bangun. Coba nang guring-guring, coba bangun dulu. Nang pina mata-mata dibuka mata hati dahulu. Mana guring bangunan dahulu, basigar. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum. Bingung nang bangun guring subuh dikiranya udah. وأصلح لنا الأعمال في الدين والدنيا. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بتوبة والقبول. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بغفران الذنوب. يا الله بها، يا الله بها، يا الله برحمة واسعة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. Subuh. Kasihan nang guringan. Mimpi apalah jadi asik banar guringnya. Pina rapi banar guringnya toh. Lawan surban-surban guring. Kalau tamimpi kawin lah, bisa jua lah tamimpi kawin. Rapi banar, kada tahu urang nang nyaring, kada tahu, guring banar sidin. Padahal nih manusianya banyak, panas pulang humap sana, bunyi mic-nya nyaring tuh, ya tuh guringnya khusyuk banar tuh nah. Mungkin kira-kira tamimpi malam pertama ya kalo. Sudahlah, sigar lah. Sigar lah. Tiupakan matanya. Nah, jadi, nah, coba lihat. Apa, nah, hidup kita nih lah. Hidup kita ini mulianya tergantung kita mengikuti Rasulullah. Seberapa rajinnya kita mengikuti caranya, cara-caranya Rasulullah. Seberapa rajinnya, seberapa cangkalnya, seberapa banyaknya kehidupan kita ini kita ikutkan dengan caranya Rasulullah, maka lebih tinggi makam kita di sisi Allah. Lebih sayang Allah kepada kita. Jadi ukuran Allah sayang lawan kita, hibat sedikit banyaknya itu, jaka hibat babanyakan badidikitan toh, tergantung kayapa caranya kita hidup ini dengan Rasulullah. Apabila kita banyak kehidupan kita dengan Rasulullah nang kita ikuti, maka kehidupan kita selalu meningkat di sisi Allah. Artinya dipandang Allah, dimuliakan Allah, dicintai Allah, ditambah Allah rahmat dan kasih sayang. Itu ukurannya. Makanya apa haja tuh harus disusu, apa nang kaya apa haja nang kita gawi, adalah nang digawi Rasulullah nang kita gawi ini. Oh, Rasulullah misalnya kaya ini, Rasulullah basikat gigi, nang kaya apa Rasulullah tuh basikat gigi caranya? Harus sesuai dengan cara Rasulullah, dengan niat mengikuti Rasulullah. Karena itu menghasilkan, mendapatkan hasil dari Allah pahala, mendapatkan hasil dari Allah dekat, mendapatkan hasil dari Allah ridha, rahmatnya, kecintaannya, keampunannya, kasih sayang, segalanya. Orang-orang nang hendak mendapatkan segalanya dari Allah adalah orang nang rajin hidupnya ittiba dengan Rasulullah, mengikuti cara-caranya Rasulullah. Dalam ibadahnya, di luar ibadatnya, dalam ibadatnya atau di luar daripada ibadatnya. Sesuatu nang selain dari maksiat, sesuatu nang selain daripada maksiat, mengikuti Rasulullah. Rasulullah kada pernah maksiat, jadi kadada istilah maksiat tu manuruti Rasulullah, kadada. Kadada. Selain daripada hidup itu, selain daripada urusan maksiat, hidupnya selalu dengan cara-cara Rasulullah nang diikuti. Ittiba dengan Rasulullah, maka orang itu akan mendapatkan kedudukan nang mulia di sisi Allah. Tinggi makamnya, hebat keistimewaannya. Apa sebabnya? Karena banyaknya hubungan dengan Rasulullah. Karena banyaknya ittiba dengan Rasulullah, mengikuti Rasulullah. Sebesar, kada ingat aku perkataan siapa nih, seorang aulia berkata, kadar kemuliaan seseorang itu di sisi Allah tergantung kadar kecintaannya kepada Rasulullah. Tergantung kadar kecintaannya kepada Rasulullah. Nah, ukuran kecintaannya kepada Rasulullah itu diukur kepada ittibanya lawan Rasulullah. Kam handak tahu urang itu cintanya lawan Rasulullah kayapa? Lihat, kayapa banyaknya inya cara manuruti Rasulullah. Nah, entahlah. Sekuat apa orang itu mengikuti Rasulullah, ukurannya kecintaan Allah. Nang kayapa Allah Ta'ala cintanya lawan manusia, lawan kita ini? Nang kayapa kita rajinnya beribadat? Nang kayapa kita rajinnya mengikuti Rasulullah? Kanapa jadi Rasulullah jar kada Allah Ta'ala? Inya nang tahu lawan Allah itu Rasulullah. Nang tahu syariat Allah Ta'ala itu Rasulullah. Nang tahu hukum-hukum Allah itu Rasulullah. Jadi kita mengikuti Rasulullah, menjalankan ajaran dan nasihat dan syariatnya Rasulullah, hakikatnya itu di Allah jua. Kada tahu kita langsung. Kada mau, kita gin kada tahu jua lantaran kecuali sebab guru-guru kita. Nah, guru-guru kita mengenalkan itu. Makanya orang cinta kepada Rasulullah, maka Allah nang membalas kecintaan orang itu kepada Allah. Nah, kalau kita cinta kepada Rasulullah, bukti cinta kepada Rasulullah, banyak nang kita ikuti dari Rasulullah itu. Maka siapa nang membalas cinta kita kepada Rasulullah itu? Yaitu Allah nang membalas kecintaan kita kepada Rasulullah itu. Rasulullah cinta, Allah cinta jua. Jadi sebesar, nah lah, kadarnya kemuliaan seseorang itu, kadarnya kedudukan mulianya seseorang itu di sisi Allah tergantung kayapa ittibanya dengan Rasulullah. Apabila banyak rajin cangkal dengan cara-cara Rasulullah nang diikutinya, maka orang itu akan mendapatkan lebih besar kemuliaannya itu di sisi Allah nang diberikan oleh Allah dengan berkatnya Rasulullah. Berpakaiannya, coba lihat orang-orang saleh tuh, bejalannya mengikuti Rasulullah. Nang kayapa Rasulullah tuh bejalan, laju banar kada, gamat banar kada. Nabi itu bejalan nang kaya turun di gunung. Nah, capat sedikit, sedikit. Cuma mun kacapatan tuh kada jua pulang. Capat banar kada, berlari kada, bukah kada, capat banar kada, lambat banar kada, sadang. Guru Sakumpul bahari kaitu bejalan sidin. Mun laju banar tu kada, gamat banar kada. Lagi sidin sehat kan? Lagi sidin sehat tu kaitu. Sumat hampai. Mun laju banar kada, laju kaitu nah. Laju, mun gamat tu kada, capat banar kada, lambat banar kada. Sadang. Guru Sakumpul bahari bejalan sidin kaitu. Coba lihat nang ulama-ulama, Habib-Habib tuh. Itu sidin bejalan. Habib Umar Jailani di Makkah tuh. Habib Umar bin Hafiz, nang ulama-ulama nang besar-besar tuh. Sidin bejalan tuh coba lihat capat kala. Karena jalan Rasulullah kaya itu. Menghadapi orang dengan kayapa? Dengan wajah nang senyum. Itu caranya Rasulullah. Jadi kita senyum itu bukan ada nang dituju, nang diunting lawan orang, tapi karena ittiba'nya dengan Rasulullah. Berpakaian kita begamis, bebulang, bejubah, itu bukan karena membesarkan, karena merasa kita misalnya ada ilmu. Bukan karena kita merasa adanya ilmu, bukan merasa kita lantaran haji, bukan merasa kita lantaran disambat orang guru, bukan lantaran kita merasa misalnya hebat, kada. Karena ittiba dengan Rasulullah. Jadi sebanyak orang, seapa kuatnya kita ittiba dengan Rasulullah, maka itulah kadar kedudukan kita di sisi Allah. Mudahan kita rajinan lah. Nah, mengikuti cara-caranya Rasulullah. Minumnya kaya apa Rasulullah, makannya nang kaya apa Rasulullah, cara makan, guringnya Rasulullah kaya apa, sidin mandi kaya apa, mandi Rasulullah lah kaya apa. Nabi mandi ke kanan kalau dahulu nah, bahu kanan, bahu kiri, kepala, belakang, kusuk. Nah. Besabun manuruti Nabi nang katuju harum-haruman. Sudah besabun nih karena niatnya menuruti Nabi katuju harum-haruman. Besampo pulang, nukar sampo. Apa tujuannya besampo? Rasulullah katuju membersihi rambut sidin, kepala sidin. Baniat besampo itu karena menuruti Rasulullah. Kenapa jadi nang harum? Rasulullah katuju nang harum pulang. Mandi itu banyak pahalanya. Basikat gigi pulang. Rasulullah basikat gigi kaya apa? Nah, ke sini kalau lah. Ke kanan, ke kiri, ke muka, ke belakang, ya lah. Ke kanan, ke kiri, ke tengah, bawah, atas, muka, belakang. Tangannya tangan kanan. Nah, dua bilah mamingkuti, sabuting manahani. Itu kalau cara Rasulullah basikat gigi. Nah, sudah di dalam, di kanan, kiri, muka, bawah, atas, bedalam pulang. Nah, cara nang kaya itu mengikuti Rasulullah. Masikat giginya apa? Sesuai dengan aturan doktor tuh nah. Nah, model kaya ini masikat gigi. Akhirnya kaya ini. Kaya ini ke higa. Makruh kalau kaya ini. Kenapa jadi makruh? Itu berdarah. Bilanya salah berdarah. Jadi basikat gigi manuruti Rasulullah. Caranya manuruti Rasulullah pulang. Mandi manuruti Rasulullah. Caranya mandi manuruti Rasulullah. Makan manuruti Rasulullah. Duduknya makan manuruti Rasulullah. Suapnya makan manuruti Rasulullah. Minum pulang dengan tangan kanan manuruti Rasulullah. Maniguknya dengan cara Rasulullah. Ka WC batis kiri badahulu, caranya Rasulullah. Duduk di WC kena pulang, duduk di WC, caranya Rasulullah. Tapi Rasulullah duduk di WC, batis baangkat sebelah lah, kaya makan. Mun kita WC-WC nang beduduk nitu tajungkang bisa. Kada kawa, kita kan kada kawa di situ, kada kawa nuruti karena lain WC-nya. Buka banyu badahulu sunat kalo. Urang handak buang air tu sunat manyiapakan banyu badahulu. Jadi kita tuh handak ka WC, jaka misalnya bagayung. Nah, maambil banyu nitu nah ingatakan sunnahnya Rasulullah kaya itu. Atau membuka kerannya, ingatakan sunnah Rasulullah sebelum melaksanakan buang air itu. Kemudian di dalamnya kena manutup kapala, bakupiah kada apa kada. Barang ai gagayung, barang handak sunat. Nya nang penting bacaannya batutup kapala. Bakupiah kada ka dalam, batupi kada, baapa kada, gagayung ada, handak kapala. Niatnya karena sunnah Nabi. Supan ja, lawan siapa supan, supan saurangan itu di dalam. Hah? Itu caranya lah. Biasakan ai di WC manuruti Rasulullah, mandi manuruti Rasulullah, makan manuruti Rasulullah, minum manuruti Rasulullah. Waktu bahadapan orang, batamu lawan orang, "Assalamualaikum." Kanapa? Rasulullah kaya itu. Nah, waktu manggawinya tuh Rasulullah kaya ini caranya. Kemudian bersalaman, waktu bersalaman tuh ingatakan kaya ini Rasulullah cara berjumpa dengan orang. Takurihing lawan orang, kaya inilah Rasulullah cara menghadapi orang. Bapandir baadab lawan nang tuha, baulun, bapian, bainggih, apa, baadab, kaya ini cara Rasulullah. Nang tuha pulang lawan kakanakan sayang, mamusut, manggembiraakan, kaya ini cara Rasulullah. Pokoknya senantiasa Rasulullah itu ada di hadapan di hati kita, di hadapan atau dalam hati kita. Untuk apa manfaatnya? Supaya rahmat Allah terus-terusan lawan kita dapat. Supaya keampunan Allah terus lawan kita. Supaya keampunan Allah terus lawan kita. Supaya rahmat Allah terus lawan kita. Supaya Allah cinta terus lawan kita. Nah, makanya belajar, nah, kaya apa caranya Rasulullah. Minyak harum kena maikuti Rasulullah pulang. Babaju kayapa tangan kanan badahulu. Mamacul kena tangan kiri badahulu. Salawar, masuk salawar, Rasulullah baduduk kalau macam salawar tah. Nah, nang kanan kalau badahulu, bila macul pang, nang kiri badahulu. Masang sandal, nang kanan badahulu, nang kiri badudi, ya kalo? Mamacul pang, nang kiri badahulu, nang kanan badudi. Turun rumah pang, nang kiri badahulu. Jadi kita kada kawa doh, kada kawa tuh turun mulai rumah tuh langsung batis ka sandal, salah daripada sunnah. Jadi misalnya lah, ini watun sini nah, watun paan, ini sandal kita di bawah sini. Jadi kita turun mulai rumah ini napa? Batis kiri badahulu. Nah, batis kiri kalau badahulu sunnahnya. Nah, berarti andak batis kiri di atas sandalnya, hanyar batis kanan langsung ka sandal. Nah, jadi batis kiri karena sunnah Rasulullah, batis kanan masuk ka sandal karena sunnah Rasulullah. Beberkat hidup bilanya selalu dengan Rasulullah. Nah, mudahan kita ingat tarus itu. Bagusnya lah pikiran hati tu lawan Nabi. Bagusnya pikiran tu lawan hati tu lawan Rasulullah, luar biasa bagusnya. Itu disuruh kita kaya itu caranya. Bujur-bujur perhatiakan cara hidup kita itu, sesuaiakan, ikutiakan, ikuti Rasulullah. Nya kaya itu aja, mun kada kalakuan Nabi ditiru atau suruhan Nabi. Iyalah. Nya ada Nabi itu menyuruh tapi kada melakuakan. Ada. Di antaranya bibinian tah. Nabi menyuruh syariat agama nang disuruh oleh Rasulullah. Rasulullah nang membawa syariat berjilbab. Hah? Itu kan kada dilakukan Nabi, tapi Nabi menyuruh. Nah, jadi kaya itu niatnya karena suruhannya Rasulullah nang diperintahkan Allah, kaya itu. Makan, minum, sudah tadi lah. Lawan kuitan bakti, karena Nabi menyuruh nang disuruh. Rasulullah ini adalah caranya Rasulullah nang disuruh Allah. Maikuti Rasulullah nang diperintahkan Allah. Kaya itu di hati tu nang diandak bujur-bujur. Saruan kena urang begiauan, urang beacaraan, kaya itu jua handak saruan itu karena maikuti akhlaknya atau caranya Rasulullah nang disuruh Allah Ta'ala. Nabi itu kada badiam, kada bergerak kecuali dari Allah. Kaya itu aja dibiasakan hati itu kaya itu. Insya Allah bagus saja hidup tuh. Insya Allah bagus hidup. Makanya ujar lah, apabila di akhir zaman itu kita kada batamuan syekh murabbi mursyid, maka hendaklah kita perbanyak salawat dan perbanyak ittiba dengan Rasulullah. Maka hidup itu kada akan bisa dipengaruhi oleh iblis dan syaitan. Karena iblis lawan syaitan, jar guru dahulu, jar guru Sakompol, apabila kita tuh banyak sini musyahadah, banyak kita membayang-bayangkan, maingatakan Rasulullah, iblis tuh kada wani baparaknya, silau. Kada tahan. Nah, jadi apa-apa ibadat maupun nang di luar pada ibadat selain maksiat, nang dihubungkan, nang diikutkan kepada caranya Rasulullah, maka itu akan menambah kedudukan, menambah derajat di sisi Allah, menambah kemuliaan diberikan Allah, menambah segala macam, segalanya apabila, karena Rasulullah itu dalam dalail napa? Dalail itu napa? Rasulullah itu napa ya? Ainun naim. Nya dua aja. Ada nikmat, ada mun'im. Nikmat dan mun'im. Nikmat ya lain pada Allah, mun'im ya Allah. Mun'im nang memberi nikmat dan nikmat ya nang lain daripada Allah. Jadi apabila orang nang handak banyak mendapatkan nikmat, maka beparaklah, masuklah, baikutlah kepada orang nang bangaran, yaitu Ainun Naim. Napa tu ngarannya? Ainun Naim tu ya? Bukuannya kah? Bukuannya, jangan sih gitulah. Bukuannya, zatnya nikmat itu nah. Zatnya itu nikmat, bukuannya itu nikmat, bendanya itu nikmat. Siapa? Nang itu siapa? Yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taunggut pulang nang guring. Rami banar urang guring nih dilihat ya. Nah, nyalah nah. Bagus banar, paham banar rupanya tu lah. Han, jadi kita nih jangan jahat sangka, jangan mangira ikam nang guring tu kada mandangar. Sakalinya liwar paham daripada nang bangun. Abang buktinya nah. Ya. Bagus banar. Luar biasa. Itu aku kada kawa itu lagi, kada kawa. Aku bila guring bisa kada mandangar mun aku. Ada hibat jua buhannya nih. Aku kada kawa nang kaya itu. Banyaki maingatakan Nabi. Baca salawat banyaki, baca kasidah banyaki. Baca kasidah tu rajin kan, baik baca kasidah daripada banyanyi nitu. Kucak-kucak banyanyi. Jadi artis kada apa kada. Nya kan baca kasidah, cuma sesuaiakan pulang baca kasidah babagus, sesuaiakan tempatnya, rahatan balugu kasidah ja nah. Kada pantas nitu, karena isinya kasidah tu pujian, sanjungan, kisah Rasulullah, sesuaiakan nah. Rahatan main bola, mangasidah jua. Guru Sakumpul dulu sidin pernah kada mau, kada beterbang di Sakumpul tu. Sidin malihat di TV, urang kasukaan manang main bula, nah, mancatuk tarbang. Malimbasakan kegembiraan hati manangnya main bula tu waktu itu. Kada main bula, main badminton kah apakah. Sidin pas malihat nitu ada di TV, daripada menggembiraakannya inya manangnya nitu, lalu mancatuk tarbang, sampat disatup sidin dulu, kada, jangan, kada usah batarbang lagi sidin. Dipakainya hagan itu, di urang hagan mamakai mamuji-muji Nabi, urang hagan mamakai Nabi, dipakai hagan nang urang ulahraga, kada mau sidin. Kada mau sidin menurut. Sawat tu satumat kada mau sidin. Jadi harus ada tempatnya. Kucak-kucak mangasidah. Rahatan balugu, rahatan main bula. Sesuaiakan tempatnya. Nah, duduk misalnya panat dah bakas belajar nih, duduk aja di muka asrama situ nah. Duduk. Nah, itu mangasidah bisa. Pakaian bersih, tempatnya bersih aja. Bagus saja nih tuh, kada apa-apa. Bibini lalaki tu ingatakan mun kawa hati kaitu tah. Mun kawa kaitu hati bibini lalaki. Santri bibinian tu kaitu jua. Nya hawa ikam pabila urang tu lah asik sudah lawan Nabi tu nah. Bila urang tu karamian hati maingatakan Nabi, membayangkan Nabi, itu kada tapi rami lagi nang lain tuh, kada tapi anu lagi. Nah, bangunlah. Nah, nya bilanya badiam tabangun nang guring, hibat jua tu lah. Bila bakuciak, guringnya. Pabila kita bakuciak, kita nyaring, guring. Bila kita bahinip, bangun. Bagus jua tu lah. Kaya gubang. Gubang itu kan mati, bakantut ha lagi. Nah, hibatnya lagi. Parak bulan Mulat lah, parak bulan Maulid, parak sudah. Ini Safar kalau sudah. Safar. Nang dihadapi ini bulan Maulid kena saruanan pulang. Bila disaru urang, kada saru, jangan saruan. Bila supan, bila disaru urang, tulak ja rumah urang saruan. Jangan. Takzim, membesarkan kelahiran Nabi, membesarkan kelahiran Rasulullah. Peringati kelahiran Rasulullah. Kita kan begembira karena 17 Agustus. Merdeka kita daripada penjajah. Merdeka kita daripada penjajah, lalu gembira bila 17 Agustus. Kanapa kada bergembira apabila datang bulan Rabiul Awal? Padahal Rasulullah ini memerdekakan daripada segala macam kejahatan. Bukan nang jajahan aja. Penyebab merdekanya kita daripada kejahilan, penyebab merdekanya kita daripada kegelapan, penyebab merdekanya kita daripada kesengsaraan, penyebab merdekanya kita daripada adab dan siksa adalah Rasulullah. Kanapa kada gembira di waktu bulan lahirnya Rasulullah? Kalah gembira dengan peringatan 17 Agustus. Bagus, bergembira kita 17 Agustus, gembira bagus, karena itu satu nikmat Allah nang luar biasa jua hebatnya. Kada gampang jakanya kita musim penjajah aja kada kawa guring beberang aja nih, kada kawa. Lantaran kita kada dijajah lagi, lalu nyaman guring sesadangnya, taintuk lah. Sian nah, ada nang mata kujup-kujup, mata habang sudah. Macam-macam mata, awak hirang mata habang. Ya, aku kada batunjukan lawan siapa-siapa jua, ha? Bisa sarik ini, bisa minggu kaina kada hadir lagi, sambat gitu. Bisa marajunya. Nah, ini manusia banyak parajuan. Urang parajuan tu tamakan nang kada halal. Jar Guru Sakumpul, apabila kita makan di rumah urang nang pamurah, apabila kita makan di rumah urang salih dan nang pamurah, banyaki jar sidin. Apa sebabnya? Makanan urang itu nang menyebabkan hati kita lembut, hati kita lemah, katuju menerima nang baik-baik, katuju mendapatkan nang baik-baik. Tapi kalau kita makan di rumah urang nang bakhil, makan kita di rumah urang nang pitih, jangan banyak, maka jangan makan. Kanapa? Menyebabkan hati kita keras, kada menerima kebaikan, kada senang dengan kebaikan, kada senang dengan nasihat, kada katuju dengan papadah, maka sarik. Yang ngarannya parajuan. Apa sebabnya? Karena itu tamakan, rancak tamakan daripada harta urang-urang nang bakhil. Mungkin sakulaan bakhil. Nah, jadi kaya itu. Ndak dibaiki jua urang parajuan ni. Tumat-tumat katujunya sebenarnya muar pulang maasani itu lah. Ikam buang air haja tah, manu handak kaluar, manu handak kada, gin bingung lah. Kaya ikam tu bakamih kada tiis modelnya tu nah, modelnya tu bakamih kada tiis, nyaman lah. Kada, manu timbul, manu kadada, timbul kadada, an kaya bakamih kada tiis nitu. Bingung jadinya. Itu mungkin kabanyakan tamakan nang harta nang bakhil. Mungkin tah. Karena jar Guru Sakumpul dulu. Pabila makanan halal jangan banyaki, karena itu menyebabkan hati kita lembut. Bila hati lembut tu ngarannya gin lembut, masuk tarus kalau kebaikan, hidayah, samuaan. Bila hati karas, oh kada masuk. Urang tu manasihati saurang lantaran sayang, saurang sarik, saurang kada katuju. Apa sebabnya? Hatinya karas. Hati nang karas tu kada masuk apa-apa. Apa sebabnya? Lantaran itu pengaruh dosa dan pengaruh makanan nang kada sempurna halalnya. Nang jelas saja tah. Nah, jadi masalah Nabi tadi, kemuliaan Rasulullah. Nah, iya, batuk sudah, harusnya sadang kalau nih kira-kira, tapi belum lagi, kada kawa. Iya, ikam badidihim kaya apa kah? Belum ampih jua, kada ampih jua lagi. Aku pura-pura kada paham aja nang kaya itu. Faslun, ini suatu pasal pada menyatakan segala rukun haji dan umrah. Bermula rukun haji itu enam perkara. Jadi ikam andai kata naik haji kena kada takaji lagi manasik haji, ini udah belajar. Mendadak misalnya urang membawai naik haji mendadak. Mendadak saurang malah bentuk saurang nih apa ngarannya, maumpani hayam. Rahatan tuntung maumpani hayam, ada kawan, jar kawan kita ka situ pang, bawa paspor. Hah, kenapa bawa paspor jar? Kada apa-apa jar kawan, kau tangkap urang kam kada bawa paspor. Ambil paspor, sakalinya taka Makkah baju kaos. Baju kaos taka Makkah kalinya. Kada kawan nih mendadak mambawai. Paspor ada sama. Kaya apa am jar? Nah, kada belajar, nya belajar sudah, kada apa-apa ai, tukar ihram situ. Ihram kada beisian, tapi nah ada dirabit tuh nah, jadi ihram apa? Hanya boleh aja pang lain pada putih tuh, jadi bingung urang sama Masjid Haram tuh bingung. Jurang ihram mana nih pakai apa? Pengemis mana ini baumrah? Baju rabit hagan salindangnya, tapih barabit hagan tilasan. Kejadian pangguring. Dan belum rukun haji itu enam perkara. Nah, yang penting tadi lah, itu cara-cara ibadat itu sudah. Biar aja kita begaya tapi dalam menuntut ilmu, daripada serius tapi dalam becatur. Pilih mana? Kita nih begaya aja rame-rame kena, tapi dalam menuntut ilmu, daripada ikam tegang nah. Nah, itu kalau urang becatur tuh. Tegang tapi becatur. Bedum pulang tegang, di sini batu baterai setengah lusen. Sini tiga, sini tiga, setengah lusen. Batu baterai setengah tiga. Uma kucing aja kada mau diandakin itu. Kucing aja bukah, sabigi aja diandaki baterai, bukah kucing itu. Apalagi ini setengah lusin, sini tiga, sini tiga, akun aja. Nang saikung kaya Dayak pulang nang kapitan apa? Kapitan apa ngarannya? Kapitan apa ngarannya? Kapitan tatapasan itu nah, besisir sini. Nang saikung itu, nang saikung batu baterai. Lihum kucing cangang. Han, tegang tapi dalam bedum, tegang tapi dalam becatur. Mana baiknya? Bergembira tapi dalam menuntut ilmu. Kita kada membicarakan orang jua. Jakanya tetawaan kita menyambati orang, jaka tetawaan kita misalnya menyambati betujuan kepada orang ini ini, lalu tetawaan jadi bahan tertawa menyambati orang. Ini kada. Sekadar lucu-lucu ja, menawakan orang pangguring. Kada betunjuk ja kok, kalau itu nah, nah kada jua. Walaupun disirit jua, tapi kada disambat inya tah. Tapi di sini pamaaf barataan. Ada kalau hadis Nabi itu ada kalau tidak akan dibalas oleh Allah Ta'ala orang nang pamaaf itu kecuali dengan kemuliaan. Jadi orang nang katuju pamaaf, orang itu akan menambah, mendapat kemuliaan kena dari Allah nang luar biasa. Jadi apabila orang tah menyakiti kita, maafi aja. Maafi aja. Orang nang pamaaf itu kada ada balasan kecuali tidak akan dibalas sesuatu. Orang-orang nang pamaaf itu tidak akan dibalas oleh Allah kecuali dengan kemuliaan-kemuliaan nang tinggi, nang hebat. Jadi orang nang pamaaf itu dimuliakan. Minta maaflah, sebelum engkau mengucapkan maaf terhadap diriku, aku sudah memaafkan akan kesalahan. Padahal hati ini liwar sakitnya. Apa sebabnya? Pacar dikawininya. Pacar dikawininya, uma tuhuk bakawan ka hulu ka hilir sakamar, guring sakamar di asrama. Guring sakamar di asrama, asalnya saurang nah. Ini kaya apa nih jar urangnya. Maampaiakan gambar kalinya, oh mantap nih jar. Mantap nih. Urang mana nih pina kaini pulang? Aku hanyar ini melihat urangnya, gambarnya hanyar ini nah. Eh, ada aja, tenang aja jar ikam, tenang aja. Ini kita bulian hanyar pulang ini. Wah, mantap ini jar nang kawan nih, kawan. Saurang maka mencari gambarnya 2 hari nya dapat. Mencari gambarnya 2 hari nya dapat. Oh, baya dapat himungnya bisian. Bawa ke tukang bilangan. Ini kaya apa nih bilangannya? Oh, jar nang tukang bilangan, pas banar ikam satihang. Satihang. Artinya bagus banar tuh jodohnya, bagus banar. Wah, makin gembira lagi. Bawa pulang ke lain. Ini kaya apa? Oh, bagus banar. Ini seperti bulan dan matahari. Bagus banar, macam-macam bagus-bagus. Kawan nang saasrama tadi, kaya apa? Oh, liwar cucuknya. Sakalinya bulan berikutnya lawan inya kawin. Sedih, sedih kasihan. Kada saruan nikahnya kada bagus. Saruan asa dipukul. Lawan apa tuh lah? Bari kado, bari dibuka kuduk mati wenya isinya. Atau tanda pusang tuh nah, kuduk gin mati malihat penderitaan nang kaya ini. Kuduk gin mati malihat penderitaan nang kaya ini perasaan. Ayo bayangakan. Ya Allah. Oh, rami kakanakan kalau masalah percintaan buhan kam ni bilang kada kisah ya. Kalau di dalam percintaan bah kada ada kisah. Bilang rasuk barataan. Kalau masalah percintaan rasuk barataan. Masalah belajar guringan. Dan jadi orang saleh aja kita ni barataan. Nah, berdoa di dalam gembira itu kabul. Berdoa Haji Dure. Berdoa di dalam gembira itu kabul. Oh, kada gampang berdoa di dalam gembira itu kabul. Berdoa di dalam sedih, di dalam ujian kabul. Berdoa di dalam syukur kabul. Berdoa di dalam sabar kabul. Lebih kabul berdoa orang dalam syukur. Karena makam ridha itu lebih tinggi. Makam ridha itu lebih tinggi daripada nang lain. Jadi apabila gembira tuh berdoa, ada ini kada ingat berdoa kadang-kadang. Berdoa bila gembira. Jangan gembira kalau tadi, gembira kada? Gembira kah sedih kah? Menang gegehakan itu kan ya sedih kalau. Cuma lapar pang rajin kan, hati-hati ini kada kapintulan nih bulikannya nih. Ya bila pan tatawa tuh kan lapar pentingnya. Allah. Napa aja di dalam al-jannatu, di dalam surga itu ada namanya babul farah. Di dalam surga itu ada nama pintunya itu babul farah. Pintu hagan orang nang gembir-gembira, nang katuju menggembirakan orang. Tapi nang bagus jua caranya lah. Jangan kawan ditilanjangi supaya tetawaan berataan, itu lain pulang. Itu haram hukumnya. Itu haram hukumnya menyakiti ka orang untuk menggembirakan ka orang, haram hukumnya. Tetawaan salanggaran. Nah, ini maka namanya kada bamuha lagi. Itu haram hukumnya itu, jangan. Di dalam surga itu ada tempat nang di dalam surga itu ada pintu nang bernama Babul Farah. Pintu hagan orang nang katuju menggembirakan orang, bergembira dan menggembirakan orang dengan cara-cara nang bagus-bagus saja, jangan cara nang jadi maksiat, jangan. Jadi bagus gembira itu. Idkhalus surur fi qalbi mu'min sadaqah, menggembirakan perasaan hatinya orang beriman, menggembirakan hatinya orang beriman, maka itu tercatat bernilai menjadi hukum sadaqah. Berapa ikam hadir ini ribuan nih, kakanakan ini ribuan kalau jumlahnya, ribuan lah. 1000 labih lah. Labih. Nah, 1000 labih kan gembira ini mendengar, berapa aku dapat pahalanya? Kada babarian pang lah. Kan, labar pulang. Nah, gembira pulang. Jadi bagus menggembirakan orang, tapi jangan keluar daripada jalur nang jadi maksiat, jangan. Banyak orang nang ambil dalil itu, oh, kita menggembirakan orang tapi jalannya maksiat, kada bagus, jangan. Nang bagus saja tah. Mun di dunia nih kam rancak sakit hati, di akhirat kira-kira ada kaya apa nasib tuh lah. Nang bagus tuh sedih, sedih karena mikirakan dosa, tuh bagus. Orang menangis karena merasa banyak salahnya, banyak dosanya, itu bagus tangisan nang kaya itu. Ini menangis kada beduit. Tangisan kada beduit, nah, itu ngalihnya, itu tangisan kada baharaga itu. Tangisan nang baharaga itu, nang bagus itu adalah tangisan marapa karena merasa banyak dosa dan salah lawan Allah. Tangisan karena kerinduan kepada Allah dan kepada Rasulullah. Itu tangisan nang baharaga. Ini tangisan kada beduit. Handak kawan nukar pintol, seorang kada kawan nukar pintol menangis. Itu kada baharaga tangisan. Menangis kada kawa menjujur handak babini, itu kada baharaga jua. Bawa puasa aja, mun handak babini tuh sekolah belum tamat bawa puasa aja. Kada kakaruan hafal lagi, tapaling mahafal Jurumiyah tapaling. Hilang babul i'rab kadada, padahal di urang ada, nya kadada. Jurumiyah kada hafal lagi, taganggu sana banyak puasa. Bila urang telah pikiran banyak taganggu, banyak nang dipikirakan tuh banyaki puasa. Banyaki puasa. Kaya apa mun palapar jar, kadada nang kada laparnya puasa urang, lapar. Nah, jadi masalah haji faslon. Nah, jadi andai kata ikam kada belajar lagi, kena manasik haji mendadak tadi haji umrah udah belajar, sah aja sudah. Faslon yang suatu pada menyatakan segala rukun haji dan umrah. Bermula rukun haji itu ada enam perkara. Enam buting ya teh. Berapa ya? Nah, napa apa? Belum. Belum lagi, kita belum terbaca lagi. Pertama, ihram, yaitu berniat masuk mengerjakan nusuk. Kedua, wukuf, yakni berhenti di Arafah. Wukuf, berhenti di Arafah. Ada jua urang tuh menyambat maukuf jar. Maukuf inya, maukuf jar. Maukuf tuh bang semi nang diwukuf. Ini maukuf. Ini wukuf lah di Arafah tuh wukuf urang. Arti wukuf itu berhenti di Arafah. Badiam di Arafah tuh kada salang lawas kada. Walau 5, 10 menit separapat jam tuh sah sudah hukum wukuf. Ngan urang bahaji tuh. Satumat aja di Arafah sah aja sudah. Nya berhenti di Arafah satumat sebentar. Dan ketiga tawaf pada Baitullah. Keempat sa'i antara Safa dan Marwah. Kalima halak. Napa halak? Yakni bercukur atau bergunting. Itu halak lah bergunting. Nah, halak begunting tuh ngarannya. Jangan hulak tuh lah ya. Halak. Halak. Halak itu becukur, begundul. Halak tu begundul atau becukur. Pokoknya mantatak rambut lah. Bercukur atau begunting. Keenam tertib. Jadi apa pertama? Yaitu ihram. Kedua wukuf. Ketiga tawaf. Keempat sa'i Marwah, Safa Marwah. Kelima becukur atau begunting. Keenam tertib. Bujur-bujur tasusun dah. Pada kebanyakan daripada rukunnya karena tak dapat tiada, artinya kada salang tartibnya nitu, kada salang samuaan, kada dari kebanyakan, misalnya enam, ampat nang tartib, dua nang kada tagawi lagi, kada masalah nang talambat. Karena kada diharuskan tartib samuaan, tartib di antara kebanyakan dari rukun. Yang lain mendahulukan wukuf atas barang yang kemudian mendahulukan tawaf atas sa'i. Nah. Kepada rukun karena tak dapat tiada daripada mendahulukan ihram daripada sekalian rukun yang lainnya. Dan mendahulukan wukuf atas barang yang kemudiannya dan mendahulukan tawaf atas sa'i dan harus mendahulukan halak atau begunting atas keduanya. Kada boleh bagunting dahulu mun kada tawaf sa'i. Kada boleh bagunting dahulu mun kada tawaf sa'i atau wukuf dahulu. Kada boleh. Cuma mun udah wukuf pang, mun udah wukuf lalu maluntar, hanyar boleh. Nah, ini kalau urang umrah pang, kada boleh dahulu bagunting kecuali sudah tawaf sa'i. Begunting. Dan mentakhirkan dia daripada keduanya. Bermula rukun umrah itu lima perkara. Pertama, ini rukun umrah, ihram. Kedua, tawaf. Ketiga, sa'i. Keempat, halak, begunting, becukur tadi. Kelima, tartib pada sekalian rukun. Nah, ini wajib tartib pada sama rukun. Jadi apa ya? Pertama, makai ihram dengan niatnya, dan kedua tawaf, ketiga sa'i, dan keempat halak, becukur. Itu kada boleh dihurupi, kada boleh itu. Itu wajib kaya itu susunannya. Tartib pada sekalian rukun. Faslun pada menyatakan ihram, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya, dan mudah-mudahan Allah selalu memberikan kebaikan kepada kita zahir dan batin, selalu memberikan, menjauhkan daripada segala kejahatan zahir dan batin, selalu mengabulkan daripada hajat-hajat permintaan kita, urusan dunia maupun urusan akhirat. Mamadda li khairil khalqi yada ahadun illa wa bihi sa'ida. Falidzaka madadtu ilaihi yadi wa bidzalika kuntu minas su'ada. sajada. مد لخير الخلق يدا أحد إلا وبه سعدا. مددت إليه يدي وبذلك كنت من السعداء. وعلي تعظم يا أملي بشفاء القلب من العلل. أيكون محبك في وجلي وبجاهك لا أخشى أحدا. الله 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 الله، لا إله إلا الله. الله الله الله، لا إله إلا الله. وصلاة الله بلا حصر لك تهدى يا سامي القدر، ولآلك والصحب الغر ما أهدى الطائر تغريدا. الله الله الله، لا إله إلا الله. الله الله الله، لا إله إلا الله. وأجمل منك لم تر قط عين، وأطيب منك لم تلد النساء. وأجمل منك لم تر قط عين، وأحسن منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وأجمل منك لم تر قط عين، وأكمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. قرأنا في الضحى ولسوف يعطيك. قرأنا في الضحى ولسوف يعطيك، سر قلوبنا. العطاء. وحاشا، وحاشا، وحاشا يا رسول الله. وحاشا يا رسول الله ترضى وفينا، وفينا لم يعذب أو يساء. يا رب، يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. يا رب، يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج بالمصطفى، بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى، ما مضى، ما مضى. يا واسع الكرم، يا حافظ. اقتربنا وأن تنصرنا على من عصانا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان، كل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع، فضلا وجود من نال باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الهب، وآله وصحبه عداد نفس الصوب، والحمد لله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا، مع أهل القطر أنثى وذكر، رب لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وآخرنا يا علماء نحظى بخير ونكف كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر برضاك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر أنت أكرم ستار، وصلاة الله تغشى المصطفى، من الحق دعانا والوفاء، بكتابه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب وصحبه الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تهنا لسواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.